Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zomba kuna. Iwawa until recently adali kodi deputy high commissioner. Yes. Deputy high commissioner ku Mozambique. Kuma anabwera tsopano ndi mkulu ona za masankho mchipani cha UTM. Ukuoneka bwanji ulendo opita ku September 16? Brian, ulendo huu padakali panopa chisankho chimene ali nacho anthu ku Malawi kuno padakali pano ndi Dr. Kabambe ndi chipani cha UTM. Chifukwa chonena kuti china chilichonse achiyesa aona kunena kuti chipani cha UTM ndi manifesto yake ndiyomwe tikufunika kuti chaka cha 2025 pa 16 September tidzavotere. Mwakhamu kuyenda kumva maganizo awo anthu akuti chiyani ndipo akumakulandirani bwanji mukamayenda mmakuka? Brian, kunja kwa anthu akuvutika. Andi ndinene pano kunena kuti anthu akakhala chipulumutso chawo panopa amene akuona kunena kuti akhoza kuwathandiza ku mavuto awo ndi Dr. Kabambe. Dr. Kabambe ali ndi luso. Dr. Kabambe wagwirapo ntchito mboma. Dr. Kabambe ali ndi experience yodziwa kuyendesa kwa boma. Chifukwa cha chimenecho anthu akuona unena kuti akazamusankha pa 2025 pa 16 September ndiye khayo amene azathane ndi mavuto amene amalawi padakali pano tukumana nawo. Chifukwa chake ndi chani? Dr. Kabambe ndi amene analinso mmodzi amene amaona unena kuti ndalama ziyende bwanji kaya ku Reserve Bank komanso budget director, ndi amene akudziwa zonena kuti dziko ilili kuti aliphule pamene lili ndi pamene iye akudziwa. Alipo anthu amene akutionera pano ena sanapangebe decision akavotera Kabambe chifukwa chani pa September pa? Dr. Kabambe ndinene ichi anali mmodzi amene anathandizira utsogoleri wa bingu wa Mthalika kuti uyende bwino, komanso amene anathandizira kunena kuti chuma cha dziko lino chiziyenda bwino. Inflation inali pa about 6-7%. Lero we are talking kuti inflation ili pa 33%. Ndiye mugaza unena kuti kodi dziko lingaende bwanji. Ndiye kayo amene angalichotse dziko ilili fa kudziwa kayendesedwe kaza chuma osati kungouzidwa. Sitofuna mtsogoleri amene azangokhala panena kuti asinzi wakali konse koma iye mtsogoleri ongonena kuti sinzi wakali konse ndi madalira anthu ena anduze uyu ndi mtsogoleri alipo wina amene anayankhula choncho sina chole dzina ndangonena koma mudziwa inoyo oyankhula kuti bwa sinzi wakali konse ndiye munena kuti mtsogoleri sadzi wakali konse ndiye mukampase chiongolero ayendetsa bwa ife tifuna dokotala amene amadzayendesa za chuma ayendesenso chumacho. Chifukwa inu simungapite ku chipatala mukudziwa kuti mukudwala ndiye mukamuyitane makaniko wa galimoto lero akomene thupi munthu mesa amapita kwa dokotala ndiye chuma chasokonekera tifunanso munthu ozesa nani za chuma. So yekhayo amene angatithandize kuti dziko ilili lichoke pamene lilipa ndi Dr. Kabambe. Basi palibenso wina isadzakuzaniso kuti asinzi wakali konse anakhalapo budget director. Inuyo mukakatenga ndalama imene Dr. Kabambe anasayinira inkagulatu zinthu anthu kumayimika kuti apapa ndalama injamba sasa kuti chuma chavuta pa dziko lonse lapansi kodi okamba wakumatero. Koma inu mmadziwa kuti dziko la Malawi ndi lolemera ko basi tili nazo zofunikira koma tikukwanika kuzigwiritsa ntchito. Inuyo kupasani galimoto inu si driver mukayendetsa ndiye tifuna tipatse munthu amene kuti ayendetsa zinthu moyenerera. Tisangoti ayi basi inuyo muli milandu ku court ndiye mukanena kuti abusa akandipempherereni ndifuna milandu yenu mwemesa makatenga lawyer. Kaya So Dr. Kabambe is the right man for this season. The only solution to the Malawian problem is Dr. Kabambe. Nothing else. Come 16 September 2025, Amalawi kavotereni Dr. Kabambe atichotse kuizizi tili nazozi. Ndi chifukwa chake padakali matopa Dr. Kabambe amaenda mmadera. Chifukwa chonena kuti akufuna akamve kunena kuti kodi Amalawi akumana ndi zotani. Zimene zija ndi zimene afuna so aziyike mkati mwa manifesto yathu kuichitanso polish from what we had before. Maulendo makhamu kwenda mmidzi mamba ndi kumva kunena kuti kodi dziko likuyenda bwanji ululu. Brian, Amalawi pa ululu mwina inu simukudziwa nanga inu simwina mukhala kumpanda mukudya machipisi masoseji koma lero chimanga chimene kwati makisa 39,000 ena akachigulitsa kumene kuja mwakatangale kwapatsa mavenda akugulitsa 100,000. Ndani Malawi lerolo anganene kuti ndikagula thumba 100,000 ndi angati?
tikungonyamula tuntizidinyira kumapita onyoma ngani yake ndangati ena kungoti abola lero tije madzulo mawa tiziona kuti kukhala bwanji sizikwenda aliyense so panopa mukapita ku shop akauzana kuti chonse chakwera iya sinduti achakwera eti chonse chakwera koma panopa chonse chakwera chonse chakwera. We have no choice. The only thing we have to do is come 2025 16 September, vote for Dr. Kabambe for a possible solution to our problems that we are facing now as Malawians. Tiyembekezere zotani kuzomba kuno andi ndi mamuyankhula ndi Isaac kuti kuzomba kuno kuli mabwalo ena Jinkana Mponda mwalo wa midzi muno chifukwa chani kweni kunoko tundu umene kuli mavutoko kunoko ndi ndikwa kuchinamwali koma mutati muonesetse ndi kumudzi ndithu komanso msonkhano undo oyamba tichokene ndi ku convention atasankhidwa Dr. Kabambe kukhala president wa UTM. So izaonena kuti lerolo aliyense aineka kuti akhale tcheru kuti kodi a president a UTM atibweretsera chani. Chifukwa pano patuchakika mfundo aulula alankhula ku mtundu wa Malawi ku fuko la Malawi kuti kodi Malawi ayenda bwanji kuyambira September chaka chino kupita kutsogolo atichotsa bwanji pa mavuto amene tili nawo pano. Olemekezeka Bambo Bright Kawaka inu muyimira kuti ko ine ndikuyimira ku Blantyre North East mubwere Blantyre North East yes ndiye kuti kumene kukundi cha mulunzumu bepete umu kutere basi ndi anyuwani acha bwino mutipeza ziwa kwambiri amenewo ndi Bright Kawaka mkulu ona za masankho akunena kuti akugwirizana nanu kuti msonkhano umene ukhala kuno chifukwa kuno kumene kuli mavuto kwambiri zimanena zija zoti amafuna kufika maloti akafikako ati aonese ngati ka difference fati ena amakonda mwina kupita m'matauni amakonda kupita malo amene kumakonda khala anthu ambiri koma nayo ati sakutengera anthu koma anafuna kumva mavuto a anthu mmene tinapitanso kumalaka komanso kunsanje madera ena amakafika kwa munthu akuti afuna akamalemba manifesto awo amve za mavuto amene akumana nawo anthu amakafika kwa anthu ogulitsa chimanga uchita kugulitsa nsomba anthu wamba atafuna amve maganizo awo chonga choti akamakamba akamakonza manifesto achipani aphatikizemo zimenezo. Chipani cha UTM nkuona kwako and I know I'm putting you on a tight spot ndi champhamvu bwanji today? Tikozana maganizo osiyana monga ngati ntapita kunsanje anthu ena madandaula kuti kumene koko mwina unangoti z khanga kuti mwina chimwalire na chilowere mboma achilima anakhanga ndi madera ena anangoti zisana chita machira bada samala badaso madera amene choncho zinapanga stori mwina madera ena kumene kukhale ngati chipani sichikulongosoka komano mwina amene abwera akabambemo akukhanga takwesa kuti afuna ajizuse komano kunena chilungamo tikhanga is a mystery back kuti akana ngati mbali ina ziliko bwino mbali ina ufuna agwire malinga ndi kuti anakhanga ndi munthu ndo anyuwani ndi ali mtunda akutenga akuchokera kumene achilima anakhanga ndi pena chipanija atalowa mboma samafika madera ambiri ndiwo ajano afuna akafika umene nakhanga kwa iwalika kuja sono ayi ntchito yaikulu imene afuna kuigwira nthawi yochepa kwambiri koma akuoneka kuti akuyesesa chabwino amene ndi mtolankhani wathu Isaac Salima. Timafuna tiyankhule ndi anthu awiri atatu timve kuti kodi mavuto amene akumana nawo ndi otani atsogoleri ti live pa Times Television. Zina angene ndi Henry Banda Abanda zuyenda bwanji mmene muonera mdziko muno? Ziko lino likuoneka kuti silikuenda bwino kwenikweni potengera kuti nyengo iyi imene zikuchitikira za kampeni potengeranso kuti Brian Banda ndi amene akuyimirira chipani cha UTM. Banda? Sorry. Akabambe. Akabambe ndi amene akuyimirira chipani cha UTM. Ndi amene awafeti pambuyo pawo kwasatira kuti athe kuti sinthira dziko lino kuti likhale labwino monga mmene linalilika. Ndi mavuto amtundu wanji amene mukumana nawo kumudzi kuno? Kumudzi kuno kuli mavuto ochuluka kwambiri. Vuto loyamba ndi njala komanso mwina amene zafeteza amene zikuyendera ziko sizikuyenda bwino ayi. Ndithu ndefe tili pambuyo pa Kabambe cholinga kuti atithesere mavuto amenewa. Tathokoza kwambiri. Atsogoleri muli bwanji? Tinokaina bwana. Zikuyenda bwanji kuzomba kuno? Kunoka bwana sizikuyenda kuno. Sizikuyenda? Kwambiri. Bwanji chakuta chani? Njala mwene kutopa pena bwera pano. Njala mimba mulibe nyaji chonse. Mimba mulibe kali kwase? Ndithu bwana. Mimba mulibe nyaji chonse. Tile njazana panopo. Chijere ndiyadzana? Ndiye muyembekezera zotani? Muyembekezera kuti mumve zotani pasonkhano pano? Ideni kuti bwera pano kuti ndimve zifundo zimene zitayankhulidwa ngati zilizogwira mtima ngati
komanso kuti mwina athane ndi njala yadza nayo. Wawa muli bwanji wawa? Tili bwino. Tili live pa Times Television. Zikuyenda bwanji kuno? Panopo chiyankho chikuchita kusowa kuti munthu ziyankho kuti chani. Azibambo panopo tasoloka ngati azimayi. Mwina so azimayi panopo ndamera ndi nzeru kuposa ife. Chochita chikusowa. Dziko silikuyenda bwino. Mukati dziko silikuyenda bwino chavuta kwenikweni njani? China chilichonse panopo sitikateteso kuti kapena boma likuyendesa kuti chinake anthu chikwasangalasa pano palibe chimene chikusangalasa pamwe munthu. Zinthu zafika povuta kwambiri. Poti amuna panopo ndalama ndimene yasowa. China chilichonse ndalama kukwera kwa zinthu anakukula ndi njala makomomu zosayenda zokhazokha. Ntchito kulibe azibamba kupepera makomomu. Azibamba kupepera makomomu? Mabanja angothakhaya ngati chani kaya. Azimayi angothawa? Kuthawa basi nangazipanga chani. Amuna kulephera kupanga china chilichonse basi. Moti nakuthawa ni kunyumba? Ndikukhala ndekha pano kula pano. Panopo ndikula pano ndikukhala ndekha. Mukanoka? Maki yangaso awa. Sikuliso ndikunamaso awa. Amayi anapita? Anapita. Akuti bwanji? Ndikuthawa njala ndizipanga chani. Pano besi la chimanga panopo 9,000. Besi la chimanga. Besi la chimanga. Osati chigoba tu yayi. Ka besi likacha. 9,000. Ngosambira mmanja kacha. 9,000. Mubwera kumweko. Mukhala ni pay. 9,000. Kamene kacha. Mukaza kuti munthu agula bwanji. Ndi munthu ndana 5 pakomo. 9,000 siku limodzi ya 3. Pano thumba la 50 kg 125,000. Chilongamo sama 100. Ino. Anthu amene andionama kwambiri. Shuka kutula sopo kutula machesi mchere kuona ni njala kwa basi. Tikusilephera kusamala mabanja ana tikulephera kuwapanga control akugona ninjala ifensi kugona ninjala kusala pang'ono munthu kwina kulakalaka kuba uli munthu wabwinobwino koma mavuto na amene azaza ntsiko munthu amene achuluka kwambiri woti tikusowa kuti tithawira ziko liti sizikuyenda bwinonso iya sizili bwino tipo tikudandaula kwambiri kuti kodi amene angathe kutithandizira ndi ndani koma Yehova alowere pa chimene chichi fati kudandaula kwambiri kuti asogolera amene angathe kutenga 2025 boma ilili akalitenga azate kutiganizira ngati ife amphawi amene tikukhala muno ziko la Malawi amene tikudandaula kwambiri amene tikukumana ndi mavuto ochuluka pamaka mabwera matuza zonama kutikomesera kuti azathe kuti pasazosowa zathu monga ngati mavuto athu azatha kuchepesa fetereza mwachisanzo boma la mbuyo la dusali lomwe likudusali anati lukudutsa ili likudusa boma likupita linati na misefe kuti fetereza Maria imene kupita boma likupita basi kwawo lizikakhala basi ndabale awo akapume demba kamba ngati fetereza anati na misefe kuti zigula mochipa zagula mochipa ma 500 kwacha koma lero fetereza tikumugula 130,000 mphawi kodi angakwanise bwanji kuti akagula fetereza tikukuona ni kuvutika kwambiri chovutikira kwambiri nchiona kuti amene angathe kutenga mpando umene kubwera boma madeda akubwerawo azathe kutiganizira zimene angatilonjeze pano sikuti atilonjeze za maboza kapena zonama ya koma atiuze zona zeni zoti mwina make izathe kuyamikira kuti zimene anatilonjeza chandi zimene zizi tili pa mavuto kwambiri tikudandaula kwambiri inu ndi amayi alipo kunyumbako ife ine amayi alipo kuma inapita amayi alipo awakuti amayi awathawa amayi adakalipo ine alipo koma tikuja nawo limodzi madeya tikudya madeya gaga weni mwene uja tikungula panopo tikungula ide gaga uja 5,000 kabese tikochapira mmanja gaga ng'ono gaga wafika 5,000 kwacha kabeseni beseni lochapira mmanja lija 5,000 kwacha tikudya mauti kukhala movutika kwambiri moti anatinamiza kuti tizadya katatu pa siku koma panopo ndiona kuti tikudyanso pafupi 3 days kudya kamozi ena amanduzo tichijerenitsana kudya kamozi 3 days 4 days kudya kamozi ena mwina akamanena kuti anthu fe tikudya kamodzi in 3 days akhozoona ngati muukokomeza zimenezo ndizoona komanso ngani zoona anthu akuvutika apulani tiyambuyezo George kwambiri sefe panopa tinali mkati molira ife mademu South Chilima panopa akabambe ndi amene angati tonthose pa ife amene chayi ndipo akabambe akabwera apatiuze zona zenizeni fitinawo limodzi akulu mukuoneka kuti mwalusa zedi tikudandaula kwambiri ife bosa linachuluka kwambiri amatinamiza bosa likumachuluka kwambiri akumatinamiza akabwera pano
andi apapa akamafuna kutenga boma chonchi amabwera ndi kunama moti apapa ndi chidwi kuti timve kuti kodi Mr. Kabambi akatuka panati namiza nawo zotani kodi tikhale tikuyembekezera zotani kodi ife anthu tisamire kuti kusowakolowera tikotapita uku feyo tisiti kupeza choona cheni president akulamula panowa chakwera adali ku nyumba ya malamulo ndipo adandanda zitukuko zimene akuti achita mdziko muno inu simunamveza iya palibe chimene olo chimodzi chimene tachiona ife pamaso pathu palibe chimene tachiona ife akuti apanga kuti zitukuko muwani paka kumapeto Zomba ndi stadium pa community apa paka na lero panopo ikutaba ngati 10 years paka na lero saudi atsala 2 months stadium ndi ngono kwambiri ukapita peya kuimaliza primary sukulu ina amangidwa apo kuyambira kale amango tipanga chaka 7 is not chitukuko chili chose kuno ndipo boma ili tingolaka titango chose latu mawa siti kwafuna amenewa anakonzeka kale panopa anthu munakonzeka kale ivo taona lero anthu munakonzeka tinakonzeka oti omuvotera akulu awa akunena kuti zafika povuta kwambiri amayi awathawa ndipone ndizoona aja plan maki ndi awa kusowa zochita plan kuyesesa mundumu ukukhanga ndi munthu opanda nzeru chifukwa kuti zinthu sizikuyenda bwino iyayi tikulankhula ndi anthu osiyanasiyana kumva ndemanga zawo komanso kumva nkhani zawo kuti kodi kuno ku Zomba zikuyenda bwanji achimene ndaona muli panjinga apa ndetu bwana zikuyenda bwanji kuno zinthu panopa sizikuyenda bwino ayi mavuto alipo siti mazuwa kuti sogameti mamusankhayi kuti akamatipange zimenezi akutani amene akuti kweteka tugona ninja ifeyo ndiye mmafuna kuti azikubweretsani chakudya kunyumba ya sizingathe kuti abweretse chakudya kunkhani ndi mayendedwe mafuta sakupezeka kabaza tukanika kuti samale mabanja athu ndiponso mabanja athu tikakwatira akutithawa chakazi akuthawira mabala makaenda njira zawo zisakhala bwino akazi akuthawira mabala akuthawira mabala akazi watu chifukwa chisamale sichikupezeka foti panopa boma limene kuyendetsa zinthu sikuyenda bwino ayi ndiye mukuganiza kuti msonkhano uno ukuthandizani chani kwenikweni ifetu msonkhano kuti uthandiza kuzambiri kusinda kwa dziko lathu amayi limene likuyendera kuona kuti zinthu zitakusika mtengo ndikumakhala mwaufulu opanda vuto nalonse ayi tikufunani msonkhano wabwino ndi wireless ya kanema ya Times tili kuno ku Zomba ndipo tikulankhula ndi anthu osiyanasiyana atsogoleri takondwera kuti mwabwera timafunsa ena chifukwa chani mwabwera ku msonkhano uno wa Kabambi lero tabwera kuzamba fundo za Kabambi kuti atiyankhula kuti chani ndi boma amene likuyendera pano ndiye tikumafunsanso kuti kodi mukhala bwanji kumudzi kuno sizikuyenda chimene inunso mukuziwa kale sizikuyenda chimanga panopa anthu akulephera kudya mmakomo pano ndi 100,000 chimanga 100 chakuti pano sugar ndi 3.5 odi wafika 3.5 mwina 4,000 amayi tabwana apita anasi amene zimene jazi ali pa 800 chakuti sugar ali pa 800 chakuti timamati bwinobwino ana pafumu kodi tayankhula ndazi bambo okhaokha chambireni ino amayi mwachokera kuti ndachokera kwankuno ku Zomba zikuyenda bwanji mavuto mtundu wanyi amene makhala kwakuno ndimati mavuto ambiri m'manyumba mwathumu moti mbambo amene amalongosolaja amuna m'manyumbamo akutisirana akuthawa akusowa chochita amuna ayamba kuthawa kusirana ambiri akusowa chochita maganyo amene sakupezeka kuti apange maganyo ndama sakuzipeza zokwanira mene apamalongira kale mbuyomu panopo ndetili mavuto ankhaninkhani chavuta nchani kwenikweni zinthu zikudula shuga amene chimanga olo muzigayomu kuti tipeze kuchigayomu 1 kg kang'onong'ono muzigayo muli kuti muyende muzigayo madeya sakupezeka sakupezeka olo pang'ono olo akusoweratu madeya tili mavuto kwambiri akuthokozani kuti mwafika kuno ku Zomba choyambirira nchona kuti ndifuna ndisusane ndi maganizo a president akamayankhula azizo zoti waja anali mbusa komanso akamayankhula azizo zoti kunja kukuli mulungu chifukwa chani ndikuyankhula za Brian iwo ajawo polowa mboma anatiyankhula mawu munafunsanso ndimakumbukira munali inuyo pa Times
munawafunsa kuti anthu akazakuvoterani kusintha kuzakhalapo, ndipo iwo adayankhula momveka bwino kuti ndipo kusintha kuja kuyembekezere kusintha kwa chifukwa cha iwowo. Moyo wanu sunasinthe. Ndipo ndili wokhumudwa kwambiri Brian mmodzi mwa iwo ndineyo amene nawavotera achakwera. Brian ndipo ndimalira usiku usana kuti kodi chitani nyenga ndi chani? Chinandiloza ndi chani kuti ndavotera achakwera. Ndipo moyo wanga ndipo ndikanakhala kuti mwina mwake munthu umatha kupemphera kugwada pasi ndimapemphera pali yeko ndimagwa, ine ndikanakhala mmodzi wokapemphera achakwera kuti achoke pa mpando. Ndipo ineyo zimandivuta kwambiri. Ndipo ineyo ndi munthu chavuta ndi chani? Chifukwa iwo akunena kuti achita deliver amalankhula ku parliament kunena kuti zitukuko mtundu wonse paliponse. Brian, zitukuko zimene akuyamba iwozo ndi za m'banja mwawo, mwa iwo ndi anawo. Manifestedi Brian, ndisakunamizeni kunoko ndi ku Malawi, kunoko ndi ku Zomba chinamwali mwafika kuno. Ndikhulupirira kuti mwaenda kuchoka ku Blantyre kuzafika kuno. Ngati mwachoka ku Lilongwe mwachoka ku Lilongwe kufika kuno. Ngati mwachoka ku mwaona msewu wathu wa Zomba, obwera Zomba, mukuona mmene ulili. Ngati mwachoka ku msewu wathu mwaona mmene ulili. Nzoona kuti kuli president akunena kuti kuli zitukuko. Community chakuitchula ija imeja si yake imene. Muone munthu wachifundo amene akupitiza imene jayo ndi mwini wake wa Ekhaya amene waitenga ndalama thumba mwake kupereka kuti stadium ija imalilise ana akazimenya pamene paja sichakwera. Lero lopano pati kuzunzika, muone pano pa beseni la chimanga leni laling'ono lili pa 10,000. Tikachoka pamenepo zing'ono za china sopo New Fresh yemweyi pano pa Azamu ali pa 800. Tikachoka ana school fees ndeti nasiya muganiza kuti msonkhano wa Kabambe ukuthandizani motani pa nkhawa zanu? Asogoleri ifeyo msonkhano wa Kabambe chimene tabwera pano tikufuna tizamve mfundo zawo zoti ife atiuze. Sitikuti kapena tabwera iwo kuti mwina mwake tiwatamirize. Ayi, koma tabwera ndikunena kuti iwo Kabambe kuti ife akalowa boma akatenga boma azatipangira chani. Chimene chimatisangalatsa ife kwa Kabambe ndichonena kuti iwo ajawo ikono mama idziwa anakhalapo anasayinirapo ndrama. Pamene anasayinira ndrama tikombekezeka kuona kuti ndrama imene iwo anasayinira ija ayikoke ayibweze ifikepo na kuti anthu mabanja asathawe. Ndithakuzani papale ngakhale tabwera panopa koma anthu ambiri sitinadye. Manifestedi sitinadye. Sitinadye Kabambe. Sitinadye. Ndefe timembekeza suna kuti mwina Kabambe akabwera atiuze so kunkhani kuti akalowa mboma kunkhani ya chakudya ationere kwa atisisire. Zinthu sizili bwino kunkhani ya mtundu. Muli ndi chikhulupiriro kuti titakhala ndi Kabambe zinthu zikhoza kutsika? Usogoleni umene tikufuna panopa ndi wa Kabambe. Onena kuti akabwera mboma asinthe zinthu kunkhani ya zakudyazi. Amayi tikumva ndemanga zanu kuno kuti mukhala bwanji ndaona mwachita khuma. Ndakhumudwa nazo pamwe umene ukhala ndikumva kupweteka kwambiri. Chupweteka njani? Kudula kwa zinthu ndikumene kupangisaso anthu ena angozimangirira anthu ena mamwe mankwala akuthawa ziko limene lidayipira. Zafika pamenepo? Zafika pamenepo. Kusiyana ang'ono. Kwambiri so kwambiri. Kwentaoni muno sakesake palibe chomwe chikutheka olo. Tikuvutika. Ayi chabwino. Mamaliza? Mr. Brian. Koma ine ndimakonda kuyamika kwambiri chifukwa timakhala a president pafupi. Ndifuna funso ilili mukafunsa president. Iwo ankakhala pasi kumati yankhula kuona kuti ulamuliro wawo uzasintha dziko la Malawi. Koma iwo atizalira chitezi. Tikambe Kabambe ibanja. Komanso ndifuna kuti ichi cha Kabambe chechi chizakhalaso mulimozi ma interview amene muzafunsa. Ziko kwambiri. Aitathokoza wawo. Inu ndiyesi mwango tipheka. Basi ukhumuda ndimeli kuendera ziko. Chabwino. Ayi ndi mmene tikuchitira kuno ku chinamwali. Nzanga Isaac ukumva mmene anthu akuyankhulira kuno. Anthu uthenga wakulu ndokhuzidwa kwambiri malinga ndi mmene zikuendera zinthu pankhani la chuma. Ndakuoneka anthu ambiri ndokwiya. Ukumva mmene akuyankhulira mkwiye wa anthu ambiri akugona pamene zikuendera zinthu kufacha kuti monga katikapu ya chimanga ing'ono chamagula 1,000 kwacha. Ndeti macheza ndama enake akuti amafuna mwina makapu 4 masana oka ndeti 8,000 mazuroso 4,000 ndekuti pasiku akuti wina akuti tidadyadzana andikuoneka kuti sakunama aya akuti adadyadzana ndekuthenga ukulu wakuza anthu ambiri imene zikuendera zinthu pankhani za chuma. Amayi muli bwanji? Ndibuno kayi. Tili live pa Times Television. Chifukwa chani mwabwera kuno ku msonkhano wa Kabambe? Ine ndabwera ku msonkhano wa Kabambe kudandaula. Ife talima mamindamu kumafereza tikulephera kugula. Kuja meri tajera ifezana. Paka na pano sitikuja. Koma muone katunga ni moja lero. Ayi, sitinaje. Wabasi.
ife tifuna tipemphe kwa bwana wawo kuti chonde akalowa pampando pamene papa ndithu aganize madandaulo anthu amene tikudandaula anthu ife azimvera madandaulo athu chifukwa ifeti ndi ana ang'ono akutiphera ufulu ana ang'ono tikusala nawo mtendere kusukulu wosapita molongosoka kudya osadya bwinobwino ana shuga tikabathira shuga ti amene kuti mwana athire shuga ti timachita kumulesa iye ayitikuthirire pomwe kale kunalibe zimenezi kale amangothira mpaka wabwira ndipo timangobwira shuga ana kumangobwira lero ana pano Mafuso sakubwira shuga kuopa ndithu njala makomomo sakulai teteza anthu sakubwera teteza sakubwera kuti anthu agule makoponi angokhala manyumba mukuonera kanema wa Times ndine Brian Banda ndili ndi mzanga Isaac Salima tikuyendayenda pamene tikudikira akabambe atafika nthawi yanji kodi akabambe pano amati msonkhano utha kuyamba chamma half 3 okay pano pa 28 basi mwina nthawi nayo yonse ukhoza kuyamba Isaac akuti mwina nthawi nayo yonse msonkhano umenewu ukhoza kuyamba ndiye tikulankhula ndi anthu osiyanasiyana amayi mwachokera kuti mwachokera ku Malonje mwachokera ku kwa mfumu Malonje oho chifukwa chani mwabwera ku msonkhano wa akabambe lero ndafuna kuzamba mfundo zifundo zabwino zoyendesera dziko mukhala bwanji kumudziko ayi tikhala mozunzika tayimirirani mukhala bwanji kumudziko makhala mozunzika kudya kovuta monga muzi apakompana 5-6 kuti adye nsima ndi mavuto mavuto amene tikukumana nawo tikugona nsima kulibe nditu chifukwa tabwera pano kuti tizamve mfundo zoona zokha nditu bambwanga muganiza kuti akabambe akuthandizani atithandiza atithandiza kuchokera mwa Yesu chifukwa munthu amene amapemphera amaopa Mulungu ndipo amaziwa kuthandiza nzache akabambe atithandiza ndathokoza kwambiri tikulankhula ndi anthu osiyanasiyana kumva ndemanga zawo atsogoleri tikudziweni ine ndi Sidine Phiri mwachokera kuti ndachokera kuchinamwali konkuno mudzi mwa Njonjo chifukwa chani mwabwera ku msonkhano wa UTM motsogozedwa ndi bambo Kabambe ine ndabwera pa msonkhano umenewu pa zifukwa ziwiri kapena zitatu chabwino chifukwa choyamba ndafuna kudzamva mfundo zothyakuka zimene ndakhala ndikumva patali pang'ono ngakhale bambo Kabambe onse anaone ndiye chifukwa cha mfundo zawo ndafuna kuti munthu ameneyu ndimuone maso ndi maso ndimuone chatoma ndiye chifukwa chake ndabwera kuno zifukwa ziwiri kapena zitatu chifukwa chachiwiri ndi chofuna kuti tsopano ndisiyanitse mfundo zimenezi zimene ndimamva mbuyomu malingana ndi mmene dziko likuyendera mofananamo ndikuona kuti mfundo zimenezi zimene ndinamva patali apo zandichititsa chidwi kuti ndione ndithamangire kumene kuti koma ndikuona kuti pamenepa mfundo izi nzakupya funso limene tikufunsa mukhala bwanji kumudziko kumudzi bambo tikukhala koma kukhala kumeneku nkwabola moyo chavuta nchani kubambotu zinthu zimenezi zavuta kwambiri chifukwa inoti mudzi tikati ndife anthu ndiye kuti tikuyenera kukhala ndi chakudya ndiye chifukwa chakunena kuti chakudya chavuta kwambiri komanso phatikiza pamenepo ndionera kuti njala pena paliponse yavuta chifukwanso china chimene chavutisa njala imeneyi ndi kukwera kwa mtengo wa fertilizer kukwera kwa zinthu dziko muno zinthu zimenezi zikungotionetseratu kuno kuti kumbuyomu zinthu sizili bwino konse yayi ndiye pachifukwa cha chimenechi chifukwa chakupa mfundo zina zothyakuka zimene ndamva kwa Dr. Kabambe ndafuna kuti tsopano ndibwere ndidzaone ndekho kodi munthu amene atulutsa mfundo zakupya chonchi ndi uti kwenikweni so mwati chavuta kumudzi ndi njala atu bambo imene yafika pano njoti yafika pa mwana ukanaphala onena kuti chifukwa chakukwera kwa zinthu tikakamba za njala tunena kukwera kwa zinthu china chilichonse onena kuti munthu wakumudzi bambo pamene tikulankhula pano ndikuona kuti anthu ena chidyera ni nsima pamene ndikulankhula pano ena ndi 2 days or 3 days nali kumtundako ndipo ngati kuti mwagwirizana amanenanso kuti akuti chidyerenidzana so pamenepo ndiye kuti pamene pafika nosono kuti ndikuti dziko ili likunka kuti ndiye ndifeyo Amalawi mukaponyera voti ndani pa 16 September bambo izi nzosachitofusa izi nzosafusa uku mbuyo mutaona kale
apapa ifeyo ndiye kuti chifukwa cha mfundo zakupsa tikupita kwa Dr. Kabambe tikayeponye mwakhoma kale ba osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.